Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, isikapken kami i jenda kerna suplemen bahan PJJ-nta, tanggal 14 seh ku bas tanggal 20 Agustus 2022. Alu bahan ogen, 1 Korinti 14 ayat 33, bage pe 1 Korinti 14 ayat 40, oge kami man banta kerina. 1 Korinti 14 ayat 33. Sebab Dibata labo Dibata kinilaraturen, tapi Dibata kiniraturen. Ayat 40, "Lakokenlah kerina alu metunggung dingen ratur." Perpulungen ni Tuhan, temata jenda lakoken alu metunggung dingen ratur. Jadi, adi lakoken ningen e jenda iajuk kita, isuruh kita untuk melakukan sesuatu me bage. Melakukan sesuatu alu metunggung. Jadi metunggung nina la asal-asalen. Adi metunggung nina i bas kalak Karo bukan hanya enak dilihat mata, bukan hanya enak dipandang, tapi pe memang berkesan. Metunggung kal e temanndu erdalan nari. Jadi enak dipandang bukan hanya sekedar enak, tapi memang berkesan. Bage. Jadi, metunggung kal baju ena ipakendu bage. Jadi, memang berwibawa bage me ia ne. Maka, lakoken alu metunggung nina iajuk untuk melakukan sesuatu yang berkesan dingen ratur. Jadi adi ratur ningen enda, adi ratur ningen mehuli. Ratur kal pengeranana mehuli. Beres, itu dalam terjemahan Kamus Besar Bahasa Indonesia. Ratur ni, teratur itu adalah mehuli, beres, dan bertahan. Bertahan i bas kiniulin, e me ratur. Ratur ni tetap bertahan i bas kiniulin. Bukan karena situasi, bukan karena goncangan, bukan karena tantangan berubah dia. Tapi adi ratur nina, sekalipun banyak tantangan dan goncangan, dia tetap bertahan i bas kiniulinna, tetap bertahan dalam kebaikan. Itulah ratur. Maka, lakoken alu metunggung dingen ratur, bertindaklah dengan baik dan tetap mempertahankan kebaiken e. Ntah pe bertindaklah alu perbahanen si mehuli, janah tetap pertahanken si mehuli e. Bage me kira-kira temata enda. Jadi, mari dage radu ras kita, i bas kai nge enda kita iajuk guna tindak alu mehuli, alu metunggung, bage pe alu ratur? Enda tentu i bas ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Jadi lakoken alu metunggung nina, mari kita bertindak dengan baik, bukan hanya enak dipandang, tapi pe memang berkesan, si dat i je hal-hal yang positif dingen mehuli, dingen ratur nina mehuli enda tetap bertahan i bas kiniulin. Adina i jenda ndai erlajar kita i bas 1 Korinti 14 ayat 33, "Sebab Dibata labo Dibata kinilaraturen, tapi Dibata kiniraturen." Bali ras i bas kerina perpulungen-perpulungen si enggo ikhususken jadi sikerajangen Dibata. Jadi enda me isingetken man banta maka selaku pengikut Kristus, kita enda iajuk makana banci min ratur kegeluhenta bagi Dibata, kegeluhenNa pe ratur kal nandangi kerina kai si ciptakenNa i tengah-tengah doni enda. Ciptaan e pe ratur. Dibatanta enda ratur geluhna, ciptaan e pe ratur kerina ibahanNa. E maka kita pe selaku umatNa, selaku bangsa pilihenNa, selaku pengikutNa, iajuk kita nggeluh i bas kiniraturen. Jadi Dibata e labo Dibata kinilaraturen, tapi Dibata kiniraturen. Allah itu sangat teratur Dia menciptakan dunia ini. E maka kita pe perpulungen, bali ras i bas kerina perpulungen-perpulungen si enggo ikhususken jadi sikerajangen Dibata, nggeluhlah kita i bas kiniraturen. Bagi kai si enggo ibahan peraturen i tengah-tengah gerejanta, mari dage siikuti, mari dage sipatuhi kerna peraturen si enggo ibahan i tengah-tengah gerejanta. Jadi ise pe si melanggar peraturen e, ya, maunya dikenakan sanksi gitu, ya. Ise pe, baik perpulungen, bage pe kami hamba Tuhan. Kalau memang sudah melanggar peraturen-peraturen si enggo ibahan i tengah-tengah gereja, ya, enda banci mendapatkan sanksi i bas kai si enggo itetapken i tengah-tengah gerejanta. E maka, i bas perpulungen enda pe perlu lit kiniraturen, lit i je kiniulin, lit i je kebaikan, gelahna banci mehuli tatapen bage pe berkesan. Nah, jadi, i bas tengah-tengah perpulungen pe perlu i je kiniraturen termasuk i bas uga kita, caranta masuk ku gereja me bage. Adi ate-ateta kera masuk, pada jamnya lah kita masuk me bage, ula ka terlambat kita rusur. Dang-dangi mulih e, kadang enggo persembahen maka kita reh. Enggo pengakun kiniteken, enda perlu kangko ke enda siubah, ya jadilah, kita nggeluh i bas kiniraturen. Kan ada peraturannya jam sekian gereja, ya datanglah kita pada waktunya. Ula kari enggo kadang dang-dangi penutup kita reh, umpamana me bage. Jadi, aturen rende pe lit ka nge. Lalu banci ate-ateta me bage. Jadi ada kitab ende-enden kita, ada notnya, enda. Enda lit kerina, maka ise si ngaturken si enda i bas rende-rende i gereja? Ya, lit perlu-perluken song leader yang memandu kita bernyanyi, lit pemusik yang memandu kita untuk bernyanyi. Bage pe i bas PJJ kita, ya, lit moderator yang mengarahkan kita, lit ka si maba kesimpulen, me bage, lit ka si nuriken penggejapen, lit ka si mereken kesaksian. Enda me kalak-kalak si ratur, ertina inilah kiniraturen-kiniraturen ndai, makana sada-sada kita ngerana, la sekali ngerana kita bas perpulungen e. Maka kalak si geluhna teratur, ia ngasup ncidahken kiniraturen i tengah-tengah kegeluhenna. Adi ngerana temanna, ibegikenna. Enda me salah sada kegeluhen kalak si enggo ratur kegeluhenna. Tapi adi si langa ratur kegeluhenna, ngerana kalak, ngerana ia. Tapi kalak si enggo ratur kegeluhenna, ngerana temanna, ibegikenna temanna. Seh ka kari paksana ia ka si ngerana, labo ngerana temanna je kai empetkenna ngerana. Enda kalak si langa ratur kegeluhenna. Jadi, biarlah hidup kita nggeluh i bas kiniraturen. Kalak si ratur kegeluhenna, enda ngasup ia menjaga wibawana pe i tengah-tengah jelma si nterem. E makana perlu kal kita enda ratur, perlu kal kita enda tertib, perlu kal kita enda mehuli. Bertahan i bas kiniulin. Jadi, ngerana pe harus ratur. Ola asal si embusi nina kin kalak Karo me bage, ngerana pe harus ratur. Rukur pe harus kita ratur. Ola gendek caranta rukur bage, tapi perlu si ukuri ndauh-ndauh. Adi bage ningku ngerana ntah sakit hati temanta, enda ratur kap kita rukur e me bage. Adi si ukuri lebe. Kalau begini aku berkata, mungkin orang lain sakit hati. E maka di dalam berbicara juga kita berhati-hati. Jadi perlu kal kita enda jadi pengikut Kristus si metunggung. Metunggung nina la lit pandangen me bage. Memang manusia, nggak ada manusia yang sempurna. Tapi, ola ka min mbue sakah kal si man pandangen bage me kira-kira. Tapi biarlah kita itu ya menjadi berkat ntah arah pengerananta, arah sikap kita, mau berbagi, me bage. Nggit nampati kalak si susah. Lampas reh adi ku gereja ntah perpulungen, ula ka mentiman kita je rusur me bage. Ratur peruisi e pe perlu ngeratur, ola asal-asalen. Apalagi kita ndahi rumah Tuhan. Labo ngenen jilena, tapi ratur, metunggung. Sikap tatapen me bage. Termasuk pe rumahta pe perlu ratur. Sikap rumah e tatapen, nyaman i bas adi ratur rumah e. Bage pe caranta nggeluh, caranta bersosialisasi pe perlu ka nge enda ratur. Ola kari kelompokta nca siakap pas, ntah sukuta nca siakap pas, agamata nca siakap pas, me bage. Kalak si deban salah siakap, e labo ratur. Tapi kalak si nggeluh i bas kiniraturen, lit kiniulin si la ermasap-masap i bas ia. E maka ngasup ia ngaloken kalak uga litna. Beda pe budayana ngasup ia ngalokenca. Bukan berarti harus mengikut mereka. Beda pe latar belakangna ras kinitekenna ngasup ia ngalokenca. Tapi bukan berarti harus mengikut mereka, tidak. Tapi lit i je kiniraturen, kiniulin si la ermasap-masap. Ngasup ngaloken jelma si deban uga litna. Jadi, bas bimbingenta enda iajari kita uga kita ratur i tengah-tengah perpulungen. E maka tengah-tengah perpulungen enda pe gelah banci kita ratur, erlajar kita bagi Dibatanta si nggeluh i bas kiniraturen. Sebab Dibata pe nepa doni enda secara teratur, ate Dibata kita pe tinempana enda nggeluh alu teratur, apalagi i tengah-tengah gereja. Mari dage sijaga kiniraturen i tengah-tengah gerejanta, nggeluh alu mehuli, nggeluh alu sisampat-sampaten, tetap mempertahanken kiniulin, metunggung tatapen. Adi metunggung nine, tidak bercacat, tidak bercela, tapi i jenda iajuk kita maka banci min i bas kinitunggunenta e ngasup saling melengkapi i bas kekurangen temanta, saling mendukung, bage pe saling mengoreksi kita, gelah tambah warina, tambah kiniulin i tengah-tengah persadanta. Amin.